Ya, saya dari Surabaya Beatbox Clan. Ya, saya akan membuat tutorial ala kenal pot saya. Contoh nih, kalian yang belum tahu, saya bisa tahu. Cara dari keluarin nafas lo sebisa mungkin, sekuat mungkin. Walaupun gua punya penyakit asma tapi gua bisa. Betul. Ya, lo harus mulut lo harus bisa berbentuk O. Keluarinnya dari tenggorokan. Makasih.